Сад лагьай чилерал эцигнавай мискӀин Кяба я, Масжидул-Гьарамда авай, Маккатул-Мукаррамада авай. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Аллагь Таалади лагьанва: جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. Аллагь Таалади Кяба, Бейтул-Гьарам тир, инсанриз кьибле яз ва дуьзгуьн рехъ яз авунвай. Ва ам вири мусурманрин кьибле я. Аллагь سبحانه وتعالى лагьанва: فول وجهك شطر المسجد الحرام. Вуна вичин Масжидул-Гьарамдик элкъуьр ая. Ва маса аятда лагьанва: ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. Вун гьина аваз хьайитӀани, Масжидул-Гьарамдик чин элкъуьр ая, капӀ ийидайла. Мединада ягьудри арабар агъузрун патал зарафатар ийиз хьана, дуьньядал сад лагьай эцигнавайди Масжидул-Акъса я лугьуз, чпин кьибле. Аллагь سبحانه وتعالىди ихьтин аятар ракъурна: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. Гьакъикъатда, чилерал сад лагьай эцигнавай кӀвал Меккада авай Кяба я, мубарак тир, берекатлу тир, кьибле яз ва дуьзгуьн рехъ яз алемриз. Тарихда Кяба сад лагьай эцигнавайди Адам пайгъамбар я лугьуда. Ва чкӀана, накьвадик акат хъувуна, адан фундамент, бина хкаж хъувурди Ибрагьимни Исмаил пайгъамбарар я, عليهما السلام. Аллагь سبحانه وتعالىди Бакъара сурада икӀ лугьузва: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ибрагьима ва Исмаила Кябедин бина хкажна ва лугьузва: Эй чи Рабби, чавай кьабул ая, гьакъикъатда вун гьар са шей ван къвезвай, гьар са шей чизвайди я. Имам Муслима риваятнавай гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдай хабар кьурла, сад лагьай эцигнавай мискӀиндикай Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьана: Масжидул-Гьарам, Меккада авай Кяба, ахпа гьим лагьайла Масжидул-Акъса лагьана, Ярусалимда авай. Идалай кьулухъ лагьана: ва вун гьина аватӀани, виринигар мискӀин я, яни дуьнья вири мискӀин я, гьинал купӀун вахт хьайитӀани, гьанал ая. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз. Ибрагьим ва Исмаил пайгъамбарри, عليه السلام, хкажай вахтунда ам чаз чидай кьуд пипӀен тушир. Кьве пипӀни са элкъвей къерех авай тир, кьве рехъ галай тир. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин девирда Кяба чукӀудай гьалда авай. Мекке агьлиди цӀийи кьилкай эцигиз кӀан хьана ва чукӀурна эциг хъувуна. Гьа чӀавуз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин 35 йис тир. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди Мекке къахчур чӀавуз Ибрагьим ва Исмаил пайгъамбарди эцигайвал гьа гьакӀа чукӀурна эциг хъийиз кӀан хьана. ИкӀ лагьана Аишадиз, муъминрин диде тир, رضي الله عنها: И ви халкь цӀийи диндал атанвайбур туширтӀа, за и Кяба чукӀурна Ибрагьим пайгъамбарди эцигайвал, кьве рехъ галайвал хкаж хъийидай. Ва Зубайр ибн Аввам лугьудай сагьабади вичин девирда, Аллагь адалай рази хьурай, чукӀурна гьа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз кӀандайвал гьакӀ эциг хъувуна. Са тӀимил вахт алатайла Абдулмалик ибн Марвана чи гьадисдикай хабар авачиз чукӀурна гьа Мекке агьлиди эцигай кьуд пипӀенди эциг хъувуна. Ва имам Маликан девирар атайла, гьа Ибрагьим пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام эцигайвал ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз чукӀурна гьа гьакӀ эциг хъийиз кӀан хьайивал, эциг хъийиз кӀан хьайила, халифди имам Малика галаз меслят авурла, имам Малика лагьана: гьа гьакӀа амайвал амукьай лагьана. Гьар са пачагь къвез, вичиз кӀандайвал чукӀуриз кӀватӀиз, Кябедин гьайбат фин тийидайвал ва къенин къал къведалди Кяба гьа гьакӀа кьуд пипӀен яз, са рехъ галайвал гьа гьакӀа амукьнава. Кяба вири мусурманрин рикӀе авай, вири мусурманриз пара кӀанзавай, хкажнавай са кӀвал я Аллагь Тааладин. И Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام хьайи йисуз Йемен пата хашпара тир, римлянрин патай пачагь авай тир, Абрагьа лугьудай. Гьадаз кӀан хьана кьакьан са кениса эцигна, яни хашпарари ибадат ийидай са кӀвал, и Кяба хьиз ва арабарни гьаник элкъведайвал, тижаратни гьана жедайвал пара. И гафар Мекке агьлидиз ван атайла, гьана фена нежесдал кьацӀурна. И хабар агакьайла, Абрагьадиз хъел атана, кьин кьуна лагьана хьи, за абурун Кяба чукӀурда. Ва са риваятра 60 000 кьушун гваз атана, гьабурун арада Магьмуд лугьудай филни гваз атанвай. Са риваятда муьжуьд фил гвай тир. Гьа филивди Кяба чукӀурда лагьана. Ва къведай рекье бязибуру вилик пад кьаз башламишна, амма къуват зайиф яз хьанач, къирмиш хьана. ГьакӀа агакьна Кябедив. Кябедиз мукьвал хьайила, и Мекке агьлидикай сад фена, а Магьмуд лугьудай филин япал икӀ лагьана: элкъвена къвеч вун гьина атанватӀа. Инаг Масжидул-Гьарам я, Кяба я. ГьакӀ лагьайди Магьмуд ацукьна. Ва пара гьавалат хьана ам къарагъариз. Ам Кяба галайвал элкъуьриз хьанач. Иник-аник элкъуьрла хъфидай, амма Кябедик элкъвейла ацукьдай. Гьа и къайдада аваз Аллагь سبحانه وتعالىди вичин Кяба хуьн патал цавай къушар ракъурна, абабил лугьудай, кӀуфа ва кӀвачи канвай накьвадин къванер аваз, гадарун кьилел гьелек жез галукьайди. Аллагь سبحانه وتعالىди лагьанва Фил сурада, Къуръанда: بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Ваз акунани фил гваз атайбуруз ви Раббиди вуч авунайтӀа? ألم يجعل كيدهم في تضليل. Абурун кӀвалахар, зегьметар элкъуьрна, гьакӀ пуч хьана. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Ва абурун винел абабил тир къушар ракъурна. ترميهم بحجارة من سجيل. Абурун кьилел вегьиз канвай накьвадин къванер. فجعلهم كعصف مأكول. Ва абур акӀ гьелек хьана тӀуьр пешер хьиз, ва яки къене затӀ амачир къуьлуьн кьилер хьиз. Гьар къван галукьайди гьелек хьана, бязибур гатна хъфена ва пачагьдин галукьна, амма вичин уьлкведиз хъфена, са тӀимил вахтунлай гьелек хьана. Има Каъба я, Аллагь Таалади хвенвай. Има мусурманрин кьибле я, Масжидул-Гьарам. И мискӀинда са капӀ 100 агъзур капӀунилайни хийирлу я. Имкан авай стхаяр, Аллагь سبحانه وتعالىди уьмуьрда са сефер гьаж авун хиве тунва. Аллагь سبحانه وتعالى лагьанва: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Аллагь Таалади инсанрин хиве тунва уьмуьрда са сефер мумкинвал авайдаз Каъбадал гьаж авун. Ва гьакӀни лагьанва: وأتموا الحج والعمرة لله. Аллагьдин вилик гьаж ва умра тамамар ая, кьилиз акъуд ая. Аллагь Тааладивай за тӀалабзава, Аллагь Таалади хкажнавай и Бейтуллагь, Аллагьдин кӀвал тир Каъба хкаждай, гьейбет гъидай, иман гъидай муъминрикай авурай чун. آمين. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.